Hafiza jangan makan es krim, nanti batuk. Hafiza. Nah kan batuk kan Bunda bilang. Malah ketawa dibilangin. Hafiza jangan dimakan terus es krimnya, nanti batuk. Hah, kan dibilangin batuk. Dibilangin batuk kan. Udah sini untuk Bunda es krimnya lagi. Lah, Bunda kok ada Bunda tuh? karena makan es krim. Kok ada oke Bunda? Iya, gara-gara makan es krim pizza tadi. Hafiza nggak boleh makan es krim. Sini untuk Bunda es krimnya.